السلام عليكم. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. Хьалха Мартана районерчу Рошни чуьра имам Бикаев Сайд-Селим шайн юьртарчу хьуьжаран директор а ву. МутаӀеламашна ислам Ӏилма а, Ӏаьрбийн мотт хьоьхуш, цунна гӀо деш кхин а пхиъ хьехархо а ву. Кхузара хьуьжар 2007-чу шарахь схьайиллина. Иза чекхъяьккхинчарех дукхахберш исламан вузашка деша а бахана, имамаш, Ӏеламнах хилла царах. Дика дешчарна а дуьхьал, и шайн семестр чекхъяьлча, ялх баттахь хуьлу тхан иза дуьхьал, и ялх бутт чекхбаьлча, царна дика дешчарна дуьхьал, оха дуьхьал, совгӀатана дуьхьал, Къуръан а ло, царна жайна а ло оха, и болх бу оха царна беш, дика дешчарна. Церан и болх, и шарна дӀабоьду тхан иза дуьхьал. Оцу шарахь дуьхьал оха царна ламаз дан а Ӏамадо, Къуръан деша а Ӏамадо, хьалхара кхо жайна а Ӏамадо. ТӀаккха и цхьаберш дуьхьал Российский исламский университете баха луучарна, царна цигахь подготовительный хуьлуш долу и жайна а Ӏамадо оха царна. ХӀинца хьуьжарехь доьшуш 160 мутаӀелам ву. Шина чохь дӀатарбала хала ду царна, амма кеста юьртахь дийр долуш доккха маьждиг ду, шена чу 3000 стаг ламазна дӀахӀотта йиш йолуш. Ткъа цу чохь йоккхачу хьуьжарна меттиг хир ю, Дала мукъалахь. ХӀара коьрта маьждиг вай ма хаьара, тахана цхьа плачевное состояние йолуш ду. ХӀара тахана а дуьхьал, Делан къинхетамца а дуьхьал, хӀара хьуьжар тхуна латта йойтуш, валой маьждиг латта йойтуш, Агаев Ваха бохуш ву Москвахь дуьхьал, цо дуьхьал латтош ю. Делахь тахана а, кхана а дуьхьал, хӀара маьждиг дӀа а даьккхина, кхузахь дуьхьал, иштта 3000, 3000 стаг чу воьдуш, иштта доккха маьждиг хийцам дуьйна, иштта и хир болуш бу тхан, Дала мукъалахь дуьхьал. Делан къинхетамца иштта дуьхьал, юьртахь низам ду, юьртахь барт бу, жиманиг жима а ву, воккханиг воккха а ву дуьхьал, иштта бертахь дехаш Ӏаш ду тхан юьртахь, Дала мукъалахь. Тахана кхузахь долчу маьждиг чу 500 стаг бен ламазе ца хӀоттало. Рузбан баьхкина цхьаберш арахь ламаз дан дезаш хуьлу, цундела хилла бу керла маьждиг даран хьокъехь болу сацам. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. Амма хьелашка хьаьжна а доцуш, бусалба нах рузбан ламазе бахка декхарийлахь бу. Ткъа цу балхах кхетарехь, Далла хастам бу, Рошни чуьра бахархойн халонаш яц. Ткъа имаман декхар ду ислам нийса некъ Делах тешачарна бовзийтар. Цу тӀехь къахьоьгуш ву Бикаев Сайд-Селим 1995-чу шарахь дуьйна. Сурат Шамс чохь боху Дала: «Ва нафсин», дегӀах чӀагӀо йо ша, «ва ма савваха», и дегӀ нисдарх, «фа алхамаха фужураха ва такъваха», оцу дегӀан биргал ма даьккхина, бакъдерг, харцдерг, нийсадерг, гӀодерг. «Къад афлахьа ман заккаха», декъала хила шен дегӀ цӀандинарг, Дала бохург динарг, Далла муьтӀахь хилларг декъала хила, «ва къад хаба», дакъазвелла, «ман дассаха», шен дегӀан дезачунна тӀехь вирзина, шен Дала бохучунна тӀе дӀа а таьӀна, шен дегӀан марзонна тӀехь верзнарг дакъазвелла. ХӀара Сайд-Селим, юьртахь болу нах бусалба дин тӀе нисбан шен ницкъ кхоччу барамехь нисбан гӀерташ, дика дерг дӀахьоьхуш, вон дерг ма де олуш, даим оха динаца хьавеана стаг ву иза. Сайд-Селима шен декхар лору шегара дика масал гайтар, къаьсттина тӀекхуьучу къоначу тӀаьхьенна. Ткъа шечуьра доьзал нийса кхиор хӀора бусалба стага декхар ду. Имаман бераш цуьнан новкъахула дӀадоьлхуш ду. Уьш Илсхан-Юьртара Хьажи, Дала къайле цӀанйойла цуьнан, цӀарахчу ислам университетехь доьшуш ду. Шайн мукъачу хенахь дена бешахь гӀо а до цара. Имама 100 сов тайп-тайпанчу стоьмийн дитт доьгӀна. Цаьрга денна а хьажа веза, цундела бераша деш долу гӀуллакх доьзална а чӀогӀа пайде ду. Юьртахь вехаш волу стаг муха Ӏийр ву, бежана а ца хилча, беш а ца хилча, нахе а ца хилча, муха вехар ву и? Цундела дуьйхьна иштта дуьйхьна, хӀара хьанал болх бу, хӀара беркате болх бу, хӀара дуьйхьна беш лелар, моза лелар, воьдучунна а, вогӀучунна а сагӀина бала а хуьлу, тӀаккха дуьйхьна оьшучу меттигехь боккха а, цом хӀума даккха а, иштта хӀара хьанал болх бу хӀара дуьйхьна. Цундела тхайн къахьоьгуш ду тхо хӀокху балха тӀехь дуьйхьна. Лелочо уьстагӀ а лелабо оха, бежана а лелайо оха, нахе а леладо оха. ХӀара иштта хӀара хьуна ма-гарра дуьйхьна, хӀара беш ю вай лелош, Дала мукъалахь. Сайд-Селим накхармозий лелош ву, и говзалла цунна шен дегара кхаьчна. Иза а ала дашна имам хилла. Цуьнан безамна аьлла, Сайд-Селима накхармозий леладо. Ца хуучунна хета тарло, накхармозий лелор атта гӀуллакх ду, амма иза иштта дац. Массо а хенахь уьш лардан дезаш ду акхаройх а, олхазарех а. Накхарш заза долчу дӀадахьа а деза. Кхин а дуккха а гӀуллакхаш ду накхармозий лелорца доьзна, амма имамана дика карабирзина и болх. ХӀара накхарий дуьйхьна 89-й годехь дуьйхьна, иштта тхан да дӀаваьллачу хенахь дуьйна дӀа дуьйхьна, цуьнан дисина дарораш, оцу хенахь дуьйна дӀа, 89-й годехь дуьйна дӀа вай лелош ду. Кху шара, ош вайгахь дуьйхьна, 35 ящик, 35 ящик дуьйхьна, иштта хӀара накхарий ду. ХӀорш цхьадерш лома хьаладаьхьна, цига хьалагӀо ас, цхьадерш иштта цӀахь са ца гатдалийта дуьйхьна, цӀахь а дуьту ас. Тахана иштта лома хьаладаьхьна ду цхьадерш. Цигахь ду, хьеха тӀедаьхьна а ду, заза тӀедаьхьна а ду. Липовый моьд олуш долуш долу моьд ду, цара цигахь доккхуш дерг. Кхузахь хуш тӀера а ду, баӀ белахь цу тӀера а ду, иштта и моз доккху хьакхар дуьйхьна. Яьшна цхьана тускар олу вай, баккхийчара тускар олура кхунах. Иштта дуьйхьна ах фляг, килограмм 40, 35 килограмм, иштта дуьйхьна цхьаьнгара дуьйхьна, иштта дуьйхьна моз доккху ас деш волу болх, иштта и болх бу. ХӀара хӀинца гуьйран ю хӀара, хьо гуьйран дуьйхьна, иштта хӀара лаьцна ду хӀара болх, хӀара накхарий дуьйхьна. 16-рамочный яьшнаш ю хӀорш, хӀокхарна чохь хӀоранна чохь 16 дуьйхьна рама ю. Ас лелош долу мозий дуьйхьна, оцу 16-рамочный чохь дуьйхьна, уьш гӀолехь ду леладан, и болх бу ас беш берг дуьйхьна, накхарш тӀехь. Уьш кхечу агӀор а хуьлу? Кхечу агӀор яьшнаш хуьлу дуьйхьна, яккхий а хуьлу, кегий а хуьлу дуьйхьна. ХӀокхарна чуьра вай даьллачу дуьйхьна, яьшка буха а юьсу хьуна, хьалаза вай а хуьлу хьуна. Цундела дуьйхьна, 16-рамочный чуьра дуьйхьна, моз дахча чохь моз хуьлу хьуна, юьззина дуьйхьна, мозий а хуьлу. Бикаев Сайд-Селим имам а, къинхьегамхо а ву. Цо шен доьзалхой Ӏамийна къахьега. Наггахь цаьрга беза болх бойтуш, шен халонаш дӀаяхарехь тоьлла некъ бу иза, харцо а, хьарамло а шеца йоцу бусалба стаг хилла а вуьйш. ЦӀена бусалба стаг шен ницкъ ма-кхоччу сагӀа дехарх ларлур ву, боху имам. Массо а хӀуманна а тӀехь Далла тӀе болх билар, амма ша гӀуллакх деш хилар. Иза бу цо шен дахарехь юьхьарлаьцна некъ. Сайд-Селима шен хьанал къинхьегам бахьанехь аьтто хилла беркатечу дахаре кхача.